Kardom, nelimen Bapuram Senar, B News 7 kelang arat kedo-an aphan neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Non neli kedo Diphu ahithi along, lasi neli labangso a-video nanglitum aphan nangpaklangji pu, mate nangpachiniji alamthe ke lapu henlo je, pini Karbi tangte Karbi longle phelang jok nangji pu athepi ANC Kheroni Phelangpi along pini rat ameipi kedoji. Lasi labangso longle phelang kachesong asongjapo atum mate hamphang asong atum pini Karbi Anglong arat aphan kachiningri jate monit mate chetongpet chenang pu alamthe pen pini alanglitum Diphu ahithi mate Karbi Anglong arat atum ta aman kipi ajoine si pini Diphu ahithi ta kebon pon mate kachingri angthek kachepaklangdun. Nanglitum langpon-ik tha lapen labangso video kecheng pen kejut an langthui pajutthuipo pusi neli ahin pen chiningrilo. Lapen non neli along cameraman do, alangliphan kapaklangji aphansi bor-ilo. Langpon-ik tha. Lahai henlo do Diphu ahithi kebon. Lasi solangdo Karbi arat atum ta chetong ning isipet dolo pusi rat atum ta aning theponlo. Lasi labangso Diphu ahithi ta kebon kopi aphanlo pulote haladak manghu memelo je Phelangpi along kachesong mate rat ameipi along kachetongdun apotsi kebon ane mate kopine asai do tong kebon ne lake nanglitum si chinipo. Lasi kecheng pen kejut a-video paklang pon-ikpo, nangdun-ik non. Lake Diphu han ahithi along lo. Labangso han ahithi along pusitame inut ta ave ladak. Ingkir klak asonsi theklonglo. Lasi Karbi atum ta matha dam-et mate munthi dam-et pulote kachingrum mate kachethan kachimum kachejapon pusi nelitum thekponlonglo. Lasi ansose solangdo Karbi arat atum ta mo kevangji homoi lapuson unity mate isivet dothekpo ma pusi matha memelo. Lasi labangso han akulat pusitame inut ta ave lapen bojar anta ingkir klak. Lasi penang an adim ke nangpaklang pon-ikpo, nanglangdun-ik non. Lapen Karbi arat atum, hamphang asong atum, isivet eklaivet kedo pen mo aphrang kevangjilang, ansose longle phelang cheraikom thekpo pu lake mo aporsi nangthan-ikpo, nanglitum tame langtha lapen labangso a-video ansose Karbi Anglong solangdo Karbi arat atum aphan ta paklangpo, share-po pusi neli ahin pen ningthelo. Lapen pini a-video ke lapu-ansi ington-ikkoklo, domi thakme, kurvangthu, kardom.